Bonjour. Dans cette deuxième partie consacrée aux suites géométriques, nous allons étudier la somme des premiers termes d'une telle suite. Commençons donc par une propriété. Si Q est un réel différent de 1 et que n est un entier naturel, alors la somme 1 plus Q au carré plus Q à la puissance n est égale à 1 moins Q à la puissance n plus 1 sur 1 moins Q. Cette propriété se démontre assez facilement, c'est ce que nous allons voir maintenant. En effet, prouver que 1 plus Q au carré plus Q à la puissance n égale 1 moins Q à la puissance n plus 1 sur 1 moins Q revient pour Q différent de 1, le dénominateur ici ne peut être nul, à prouver que 1 plus Q au carré plus Q à la puissance n facteur de 1 moins Q est égal à 1 moins Q à la puissance n plus 1. En effet, ici, nous avons multiplié chaque membre de cette égalité par 1 moins Q, ce qui nous a permis d'obtenir cette égalité. Il nous suffit donc maintenant de démontrer cette égalité. Pour cela, partons du membre de gauche et puis essayons d'obtenir le membre de droite. 1 plus Q au carré plus Q à la puissance n facteur de 1 moins Q. Nous pouvons développer ici cette expression, cette somme multipliée par 1, moins Q fois cette somme. Donc une fois cette somme, moins Q fois la somme ici. C'est ce que nous avons obtenu ici, 1 plus Q au carré plus Q à la puissance n, moins Q fois 1 plus Q au carré plus Q à la puissance n. Multiplions chacun des éléments ici par Q. On développe en utilisant la distributivité. 1 plus Q au carré plus Q à la puissance n ici, ça ne change pas, moins Q plus Q carré plus Q au cube plus Q à la puissance n plus 1. Maintenant, réorganisons les différents termes de cette expression, sans oublier que ici le moins devant la parenthèse se développe à chacun des termes à l'intérieur de la parenthèse. On obtient alors 1, le 1 qui est au-dessus, plus Q, celui qui est également au-dessus, moins Q, c'est le terme qui est là, plus Q au carré qui est là, moins Q au carré, plus Q au cube, moins Q au cube, ici je n'ai pas écrit tous les termes, plus Q à la puissance n, moins Q à la puissance n, moins Q à la puissance n plus 1. Ce moins Q à la puissance n plus 1 étant le dernier terme, ici, qu'il nous reste, moins Q à la puissance n plus 1. Observons alors cette nouvelle expression que nous avons obtenue. Le 1, ici, va rester, mais les termes ensuite vont s'annuler 2 à 2 jusqu'au dernier terme, qui lui ne s'annulera pas non plus. Q moins Q égale 0, Q au carré moins Q au carré égale 0, Q puissance n moins Q puissance n égale 0. Il nous reste donc 1 moins Q à la puissance n plus 1, et c'est bien ce que nous voulions obtenir. Cette propriété va nous permettre, par la suite, donc, de calculer la somme des premiers termes d'une suite géométrique. D'après la propriété que nous avons vue dans la partie 1, pour tout n entier naturel, un égale u0 fois q à la puissance n. Donc nous pouvons écrire que u0 plus u1 plus un, c'est égal à u0 plus u0 fois q plus u0 fois q au carré plus u0 fois q à la puissance n. C'est donc en factorisant par u0 fois 1 plus q au carré plus q à la puissance n. Nous retrouvons ici le membre de gauche de notre propriété qui est là. On aura donc ici que la somme des premiers termes de notre suite géométrique sera égale à u0 fois 1 moins q à la puissance n plus 1 sur 1 moins q, grâce à l'égalité que nous avions démontrée ici. Calculons alors la somme des 13 premiers termes de la suite un définie dans la partie 1. Alors ces 13 premiers termes, c'est u0 plus u1 plus u12. Ce sera égal à u0, le premier terme, multiplié par 1 moins 1,2 à la puissance 13, divisé par 1 moins 1,2, ce qui est égal approximativement à 485 si nous effectuons le calcul.